Un arall ar restr fer y categori barddoniaeth ydy Rhwng Gwibdaith a Coldplay gan Gerwyn Williams. Mae'n gyfrol bersonol iawn, sydd wedi gyhoeddi gan Wasg y Bwthyn. Pa mae rhywun yn sgwennu, pa mae rhywun yn creu. Oherwydd rhyw chwilfrydedd, rhyw aniddigrwydd, rhywbeth yn taro dyn hynny fywyd bob dydd. Mae'r ffaith bod hon wedi cyrraedd y rhestr fer ar gyfer Llyfr y Flwyddyn eleni yn fonws pleserus iawn, ond nid dyna oedd y cymhelliad wrth fynd ati i gynllunio'r gyfrol. Mae teitl y gyfrol hon, Rhwng Gwibdaith a Coldplay, mae'n gwirionedd yn deillio o un o gerddi'r gyfrol ar ddegyn, ac be mae'r gerdd yn ymatab iddo fo ydy profiad y ferch yna, Marged, yn tyfu, yn prifio, yn cyrraedd yr arddegau, a'r drothwy bod yn oedolyn, ac yn ceisio canfod llwybr. Buan y dysgaist gydymffurfio'r rheola, cadw y llwybr rhag camu'r y gwair, a glychu dysgidiau newydd yng nghlith y bora. Ond ni thrwystrwyd gan y cyfarwyddiadau rhag camu ymhellach o ddiwrthyr. Ac fe thwyliaf yn mynd bob bora yn dy lyfrau addysg unffurf wedi darfogi ar gyfer y daith a bag animal. Ath iPod yn pwmpio cynghorion eithglustia. Ond ar y llwybr sy'n i gamogamu rhwng dibyniaeth a rhyddid, rhwng geiriau gwibdaith ac alawon Coldplay, rhwng y cellwair cartrefol a thynfa'r draffordd fawr, a'i chwilio rwti, yn balfalu am gywirnod eith gan, am fwlch yn y clawdd fydd yn darwain, yn daclus dwt i thyfory. Un o gryfderau mawr y gyfrol yma yw'r amrywiaeth o ran tôn. Mae cyffes cogydd, enghraifft, yn gerdd hwyliog, ysgafn. Mae'r cydbwysedd yma mae Gerwyn yn llwyddo i'w gael rhwng gwahanol fathau o gerddi, y dwys a'r digri, yn un o gryfderau mawr Gerwyn fel bardd, ni'n meddwl. Fflyrtio gyda Jamie, dwlu ar ei gyrru, cawl a sawsia Sophie, holl orchestion Ainsley, effio Gordon Ramsay, Ken a'i Wok, Gary, Anthony a'i Bestri, Bryn o Det, Dudley, caws ar dost Nigella, adref y dof at Dilia. Mae sgwennu creadigol o reidrwydd yn gallu bod yn weithred unig ag ynysig. Ac mae unrhyw beth fel Llyfr y Flwyddyn sydd yn rhoi sylw a spotlight i awduron creadigol yn rhywbeth i'w groesawu ac yn y bon yn gret.